tsara fodiako e izy agna nandeha voyage tsy haiko zegny asadrosa sa tsilôsa lesaka eko edy Oui, madame. Allô, chérie. Misy fivoahany kely zay tsy losogna misy zay tsy amin'ny forme afaka 2 semaines zay mandeha. Ya, za fantragno. Drako an-tragno zegny koa e. Mbola tsy tapiko izy ty. Tsy azo madame mondongo izy ty. Maty programa de casaco já parizanja. Maty fez programa, é? Segura programa. E a gente manda assim, né? Como a outra. Andei aqui, mas isso daí.
Yo